Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan fishing petualang Ciamis ya. Di kesempatan hari ini kita seperti biasa mau mancing lagi ya kawan ya. Dan untuk lokasi spotnya masih di sungai-sungai kecil ya, karena di desa saya bulan-bulan ini lagi musim hujan, jadi sungai-sungai besar lagi pada banjir ya. Jadi kita mancingnya di selokan-selokan dulu ya kawan ya. Yang penting fishing petualang Ciamis selalu bisa menghibur teman-teman, dimanapun kalian berada ya. Dan mudah-mudahan videonya fishing petualang Ciamis selalu menghibur teman-teman semua ya. Oke teman, seperti biasa ikuti terus keseruan mancingnya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Nah teman, untuk lokasi spotnya seperti ini ya, selokannya. Semalaman hujannya lumayan besar, jadi air sungainya lumayan agak besar juga ya. Biasanya di sini airnya nggak terlalu besar seperti ini ya. Teman, kita coba di sebelah sini dulu ya, kita sambil nyari spotnya ya yang enak. Nah kawan, jadi untuk umpannya kita pakai umpan roti klik ya. Untuk mata kail ukuran 0,5 dan kita mancingnya pakai kumbul ya, teknik kumbul ya. Kawan, kita coba di sebelah sini dulu ya. Airnya terlalu deras kawan. Kawan, kita coba di sini ya. Teman, jadi di tempat yang tadi sulit ya, spotnya itu susah banget di sana. Nah teman, kita coba lagi di spot yang ini ya. Sini lagi nih. Kemarin kita di sini dapat banyak ya, lumayan ya melemnya. Mudah-mudahan sekarang juga masih ada ya, kita coba aja.
kawan, kita coba lempar di sinilah. Mudah-mudahan masih ada ya ikannya di sini. Kemarin dapat banyak ya di sini ya, nyelamnya mantap. Mudah-mudahan hari ini juga masih dikasih rezeki ya yang mantap ikannya. Kita coba lempar lagi.
Oke teman, untuk video keseruan mancingnya cukup sampai di sini dulu ya. Dikarenakan waktu sudah siang, saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf ya teman, untuk hari ini sepertinya kita belum ada poin ya. Mudah-mudahan di video-video selanjutnya kita dapat poin ya.